Jam 12. Istirahat. Istirahat siang hari ini kita menunya pepes patin. Nah, tapi kita dak tahu isinya bagian apa, kepala, buntut, atau bagian tengah. Unboxing dulu. Semoga ketemu bagian favorit. Bagian tengah. Alhamdulillah, dapat pala rupanya. Sayur, selada, tahu. Kenapa? Bismillahirrahmanirrahim.